Dr. Martin Alike obedo wod Acholi. My name is not the typical Acholi name, although I am one. Yeah? It has a meaning. Ali means trouble, Ker means chieftainship. So when I was born, my father as a chief must have been having problems. Yeah? So that's the name, and you can't just give this name to anybody. The area which is now in dispute, Amuru, was under my father. At that time, there was no settlement in Amuru because it was tsetse fly. And the people who are now claiming that their ancestors were buried in Amuru, these are liars. People started sneaking into Amuru to cultivate after independence. Dr. Martin Alike obedo wod Acholi ma ticce ki jami ma en otimo i kabedo mapatpat opilo wiwa tutwal. En ocako kwanne ki paco kany. Okwano Gulu High School, ka oa ocito i King's College Buddo, okwano Makerere, oweko Makerere ocito okwano tic me bedo daktar me lak i Northwestern University ma tye i Chicago i America. En obedo dano mukwongo me bedo daktar me lak i Uganda. Kare ma onongo lok me daktar me lak mako muni keken, pien i kare ca pol ocol onongo pe gingeyo lok me daktar lak. En tiyo mere polle i kom. Cen dong wan mukene bene wacako bedo ki peko me lak. Ento gin ma kingeye kwede ma loyo ducu aye ni en obedo latela rwom ma malo adada ma doro kampani madongo. Man nongo pe ngat ma en tye macalo ladit me kampani, en gin ma kilwongo ni board. Board aye gingiyo ni jami weng ma mako kampani tye kore ki kore, gin aye gimoko lok ngo ma kampani myero otim ki ma myero pe otim. Ci dong pol kare kigwelo en me bedo won kom me board me kampani. En obedo won kom me board me kampani ma romo gwok 20 kulu i Uganda, i Kenya, i Tanzania ki loka nam. Ma tyen lokke ni me bedo won kom me board myero ibed dano ma iryek adada, ngecci obed matut-ti, in ibed latela maber ma ingeyo kit me doro jami, kit me cimo yo ma myero kampani okwany. Ci dong en obedo latela doro kampani muywek tutwal. Obedo bene i yub me gamente. En ocung i Gulu kany macalo lacung me DP mwaka 1980. Pe okato. Ka lacen bene obedo minista kiryo, obedo minista me state pi lok ma woko ki obedo minista me state i opic pa president i kare pa Yoweri Museveni. Ento ma kingeye pire ma loyo ducu aye telane i leb munu kilwongo ni kiwaco ni corporate leadership i kampani madongo dongo i Uganda, i Kenya ki i Tanzania. Ngo ma gwoko kelo tone? En oto ma dong mwakane tye 85, ci mere olo aye dong okwanyo kwone. En okwo gire pi mwaka malac, otiyo tic madit tutwal, ento pe tye gin mo mutimme atura. I mwaka man dong mwaka 5 mukato angeci onongo goro dong tye. Ci ma pire tekke ni yub me kelo kome paco bibedo tin ceng 5 ma waloko iye. En kome bio i round about me Layibi kine cawa 11, 11:30 ka ogalle ci gwok cawa 12. Ci dong pire tek tutwal ni wan ma lupaco myero wajol en i rwom mupore. Wajol en ki woro, walwok en ki deyo, wanyut ni maro i kome. Omyel bwola gubibino ki pa tongo ki adilang, gibibedo kwedwa i kona i round about Layibi. Ci dano myero gurye mere i gudo kenyo, gudo ma cito atir kato ki i nget posta cito tung Acholi Inn, ot pa ladit-ti tye i nget Acholi Inn. Tye okemme ki Acholi Inn kacel ki tax center. Kome biywe kunnu tinni. Ka dong diki lega bedo i St. Philip's Cathedral i Mican cawa 4. Ka i nge kicwalo kome awora nga i gang pa Rwot acito kec gang madit-ti, en biywe kunnu i ceng cabit-ti ki dyeceng kine cawa 7, lega me yik dong bitimme ci bikano kome i awora nga i gang pa wonne ladit Rwot acito kec.